Бу сыл республика үрдүнэн предпринимательство сылынан биллэриллибитэ. Онон бу салааны өйүүргэ, сайыннарарга элбэх үлэ барар. Сунтаар улууһугар биир эмиэ дьоҕус бэкээринэ анал программанан үлэтин саҕалаабыта салгыы Сунтаардааҕы биир идэлээхтэрбит. Аан дойду таһымнаах кризис ухханыгар үлэтэ дьарыга суох дьоҥҥо анаан кризиһи утары диэн анал программа үлэлээбитэ. Ол чэрчитинэн Сунтаар Күндэйэтигэр эдэр ыал нэһилиэнньэҕэ саамай наадалаах килиэп астааһынынан дьарыктаналлар. Оборудование Новосибирскайтан хакаастаабытым. Ол хаччытын бу фонд предпринимательства кредит ылбытым. Уонна улуус возмещение биэрбитэ. Уонна нэһилиэги бэйэм күндэ нэһилиэгэ көмө биэрбитэ. Инньэ гынан бэйэм бу тэринэрбэр улахан өйөбүл буолбуттара. Субу буһан тахсыбыт килиэп тутатына атыыга тахсар. Бэкээринэ хаһаайката Светлана түргэн-тарҕан туттуулаах, элэккэй, эйэҕэс буолан бэкээринэ маҕаһыыҥҥа дьон сөбүлээн сылдьар. Манна килиэп мэлдьи сибиэһэй уонна ураты минньигэс амтаннаах. Светлана Иванова урут бастайааннай үлэтэ суох олорон баран, кэргэнин кытта сүбэлэһэн нэһилиэнньэҕэ туһалаах үлэннэн дьарыктанар. Үлэһиттэр бит сарсыарда түөттэн кэлэннэр килиэп оҥороллор. Килиэппит уон чааска баар буолар. Билин хайын өттүгэр сарсыарда аҕыска килиэп баар буолар этэ. Үс аҥаартан кэлэннэллилэр этэ. Уонна күҥҥэ үс сүүсчэ курдук понедельник, суббота, вот простой күҥҥэ туох икки сүүсчэ курдук оҥоробут. Кинилэр күннэтэ түбүктээх, ол эрээри туһалаах үлэлэрин олохтоохтор көрөн үөрэллэр уонна сибиэһэй килиэби хамаҕатык атыылаһаллар. Сылаҥар килиэби оҕолорбуппут. Өлөксөйдөр Светалар бу маҕаһыына аспыттара, килиэп астыыллара туохтаҕына оттон үчүгэй. Килиэпкэ уочарат тиэһуо хаайым буоллаҕына от үлэтин бириэмэтигэр сарсыарда аҕыстан аһаллар мантан кэлэҥҥин төһө баҕарар килиэби ылан бараҕын. Урбаан салаата сайдар саҕахтара киэҥ. Ньургуйаана Григорьева, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа.